Bonswar e byenveni pour en lot Tet a Tet. Ozordi nou koz konservasyon, proteksyon bann park nasyonal, ki swa lo later ou lanmer, ensi ki le trwa zarden, i konpri State House. Ansyen Lotorite Park Nasyonal Sesel, SNPA, i aprezan Lotorite Park e Zarden Sesel, sa ki nou dir SPGA. I annan nouvo non, nouvo striktir e gide par nouvo lalwa ki'n aprouve par Lasanble Nasyonal an Mars sa lannen, e osi avek son nouvo plan stratezik pour sa prosen 5 an. Kwa sa bann sanzman e ki i vedir pour sa sekter kle pour lekonomi pei? I fer mwan en tre gran plezir dan Tet a Tet pour akeyir Sef Egzekitif sa lotorite, Msye Allen Cedras, zisteman pour donn nou en pti pe bann presizyon ki pe arive avek sa lotorite. Msye Cedras, bonswar e byenveni dan Tet a Tet. Bonswar, Patsy. Nouvo challenge, ki mannyer ou vwar li? Wi, nouvo challenge. Parey ou'n dir, konservasyon i enportan pour SPGA, i enportan pour Sesel, e i enportan pour tou nou bann dimoun, bann endividi, sekter touris. Ou tir konservasyon dan Sesel, sekter touris i tonbe. Alor nou travay i tre, tre enportan. E pour tou mon bann koleg ki pe travay dan SPGA an se moman, mon salye zot akoz sa bann task ou bezwen annan li a ker. Si ou napa konservasyon a ker, ou pa pou motive pour kapab fer sa ki nou pe fer ozordi. Nou ti pe ganny li byen, sa laspe konservasyon e soutenabilite e proteksyon. Mon krwar stratezi ki nou ti'n konmans avek plizyer lannen pase, sak letan i annan son faz, i annan son fason fer. OK. Si nou konpar nou 70 an pase, 50 an pase, 30 an pase, 20 an pase, ou vwar i annan diferan faz. Keksoz ti a tre an abondans 70 an pase. Me konmela, sekter ekonomik, benefis, status sosyoekonomik bann dimoun, i annan presyon ki nou mete lo nou bann resours natirel. So sa konservasyon, sanmenm sa kot konservasyon i antre, ki pou kapab kree sa balans ant demann e avek sa bann aktivite sosyoekonomik, OK, or ekonomik ki nou pe fer. Zisteman, Msye Cedras, lalwa in sanze, i annan de antite ki ti pe fonksyonn separeman, ti annan Park Nasyonal e apre ti annan Fondasyon Zarden Botanik, diferan travay. Zot in aprezan zwenn ansanm, zisteman pour form lotorite. Akoz sa nesesite pour remet zot ansanm? Mon krwar desizyon gouvernman pour met sa bann antite anba en sel parasol, se enn pour anmenn efikasite. Ou konnen, me sakenn i annan son fonksyon. Menm Lotorite Park Nasyonal ki ti pe fonksyonnen dan lepase, i ti annan son fonksyon. Me letan nou met tou sa bann fonksyon ki sinergiz ansanm, i annan bann armonizasyon ant zarden, park nasyonal, park maren. So, why not met li anba en sel parasol? Wi, nou pou pran sa challenge pour fer sir pour dir nou soutenir sa armonizasyon ki deza annan, e strengthen en pti pe plis pour li kapab rezonn byen, e fer piblik en pti pe pli aware akoz letan nou pe fer sa la. Par egzanp, nou misyon i dir nou dan Lotorite Park, lo Park ek Zarden Sesel, nou misyon i dir nou pour nou fer proteksyon pour benefis tou dimoun Sesel. So, pa zis dan National Park, me osi dan zarden nou bann fer diferan aktivite. Par egzanp, sant biodiversite, i en landrwa kot nou pe propaz nou bann plant andemik. Si ou pou vizit laba, akoz bokou dimoun pa vizite laba. I enn bann landrwa ki tre, tre enteresan. Letan ou konpar li avek Zarden Botanik ki'n ganny sa nouvo status konman moniman nasyonal, Zarden Botanik i donn en lot laspe plis en pti pe egzotik, fler, tandis ki biodiversite i montre plis endemism, e se sa ki nou anvi laliny, e nou anvi antre dan en laspe en pti pe pli eleve, fer li en pti pe fer plis resers, me an menm tan atrakte bann dimoun, oubyen bann syantis, oubyen bann lezot endividi ki enterese dan sa bann kalite biodiversite. Dimoun i konnen, selman zot kapab vizite biodiversite, mon konnen nou pli familye avek Zarden Botanik Mont Fleuri, me selman, eski i annan ase piblisite pour lo la? Mon kapab admet pour dir vre, ti napa ase dan lepase, me sanmenm sa, Lotorite Park e Zarden, nou'n met en zefor. Byento, nou pou annan en nouvo website. OK. Sa website, i pou annan tou, i pou parey en one-stop shop. pour nou lotorite, e kot nou pou vwar tou nou bann aktivite ki nou fer, tou nou bann divizyon, nou bann seksyon, e pou montre dan en fason plis, e nou pou market li dan en fason en pti pe pli eleve, ki pou ankouraz. Me an menm tan, parey mon pe fer sa sesyon la, i pou tous bann piblik Seselwa ek tou lezot dimoun ki pe gete. Me nou bi se annan en marketing ase agresif, apartir ki nou lalwa, nouvo lalwa in met an plas, e vin dan lizye piblik, e fer nou en pti pe pli vizib, akoz sa vizibilite ti en pti pe pour dan lepase, mon kapab dir. Pa egziste, nou konnen zot la, lafore, dibwa, ensidswit, nou pa ti konn sa bann laspe kote piblik i antre, anfet. Wi, me ki nou fer, i annan bokou dimoun ki konn nou, me zot reste trankil. Me selman i annan bokou, parey nou bann viziter, i konn bann park maren, bann park nasyonal, ek bann zarden, plis ki bann Seselwa. Akoz Seselwa, dan letan COVID, ki'n konmans panse pour dir, OK, nou pou al lo trail, nou pou fer isi, akoz nou pa napa landrwa pour ale, travel in ganny restrikte. Trail i en pti pe popiler, me selman kekfwa bann I annan lezot, zarden i popiler osi tou. La nou pe ganny bokou bann demann akoz ki vini. I annan bann aktivite, dimoun i kontan marye dan en zarden, dimoun i kontan fer en pti aktivite sosyal, en pti parti. Me selman i annan en fason kontrole ki mannyer nou fer. So nou bezwen fer sir pour dir zarden i la pour nou tou, me nou bezwen konnen ki mannyer pour servi li. E menm parey sant biodiversite, i montre tou sa bann plant rar ki nou annan, ki nou pou kontinyen promouvwar, e pou vin en sant kot, i annan en sel sant dan Losean Endyen, kot i annan en Biodiversity Centre, se Sesel. Alor, annou fer li vin sa pilye pour Losean Endyen. Sa i en marketing tool pour nou. An menm tan, i annan bann labote eksepsyonnel. Si en dimoun ki vin fer aktivite dan sant biodiversite, pou war pour dir i annan bann view eksepsyonnel. Nou pou entrodwir en horse trail. Nou entrodwir mous dimyel, apikiltir. So, i annan bann diferan aktivite, i annan en pti kafetarya ki nou anvi ouver pour atrakte touris. I osi ouver toulezour. E nou pou al fer en pti pe plis ki dan weekend i ti annan fermen sant biodiversite, i pou ganny ouver dan weekend, tandis ki zarden botanik, li ti ouver 7 lo 7. Sa en pti pe lo laspe zarden. Me letan ou get lo laspe park nasyonal maren, li in toultan. I icon pour nou akoz i enn nou bann sours reveni ki en pti pe signifikan, e li ouver 7 lo 7. E i annan bokou aktivite touristik, rekreasyonnel ki ganny fer dan nou bann park maren. Donk, ou pe dir signifikan an term reveni, konbyen apepre? Mon konnen ti annan COVID-19 in fer keksoz en pe pa bouze. Mon kapab donn ou en pe statistik. Si mon kapab fer avan COVID, apre COVID. Mon kapab donn ou en pe legzanp bann park sif. Par egzanp, Curieuse Marine Park, nou plis touris ki nou'n gannyen, rekorde 52 000 dan en lannen. Sa i ti an 2017. 2018 in monte vin 48, konbyen, i monte desann, bes lo lakantite touris oubyen lakantite vizitasyon, oubyen se konteks sa bann lannen. Apre 2020, in desann signifikan. Me tou dernyerman la, letan nou'n pran an 2021, zis Curieuse tousel in anmenn 22 000. Savedir, kan menm COVID ti'n vini, ki ti pe tap nou, nou'n anmas signifikan avek sa kantite touris ki pe vini. E lezot park ki swiv, zis pour lenformasyon, Zarden Botanik i ganny plis vizitasyon ki nou bann park nasyonal. Zis donn en legzanp, pour lannen 2021, Botanik in ganny li 27 000 kliyan. OK? Me selman li son kliyan, i osi bann GOP holders ki vini, ki bann non-resident. Me osi zot vizit Curieuse, me lo kote touris menm, se sa bann sif i varye, me selman Zarden Botanik i en landrwa kot i byen frekante. So nou bezwen met en pti pe plis atansyon, vwar ki bann aktivite, ki mannyer nou diversifye, ki mannyer nou pou kontrole. I vo lapenn selman sa ki zot anmase sa reveni? I vo lapenn, me i pa ase. Akoz Zot pou revwar, zot pou revwar sa? Nou pe revwar pri Botanik. Nou'n fini annan diskisyon, nou'n annan trwa seri meeting avek Departman Touris ek bann DMCs. Zot in dakor nou bann modalite. La pri i 150 roupi, nou pou fer li monte pou vin 250 pour bann walk-in client e bann DMCs, nou pe fer bann package. Akoz? Bann package i enportan akoz nou pe donn zot bann latraksyon, bann keksoz pli, ki annan incentive pour atir zot. E sa nou pou fer li across the board. Ou konnen dan sekter touris i annan diferan level. I annan bann DMCs ki zot fer, zot al deor, zot ganny zot bann kontak, zot ganny zot bann kliyan. Mon pa pou dir ki mannyer travay DMCs, DMCs i konn pli byen ki mwan. Me en lot level, se i annan bann pti operater lokal. Zot in fini prepar zot, par egzanp, en endividi oubyen en konpannyen ki'n kree, swa fanmir, swa endividyel oubyen group zanmi or whatever ki mannyer zot in regroupe. Zot annan bann package ki zot fer, par egzanp, zot annan en branding name, zot atrakte kliyan, zot fer kliyan vini, zot donn zot en package, either pou al kouzin, kouzin, pou al Baie Ternay, Port Launay, oubyen menm pou vizit zarden. Apre osi, i annan bann dimoun ki anvi, i annan en bato, i anvi fer en pti, i rod son license, i vin legal, i pran en pe kliyan, anmennen par group. Apre, i annan bann endividi ki i annan en pti taxi boat, oubyen bann gid. Zot anvi fer en pe travay, zot ganny, so i annan diferan level. E zot bezwen fer sir ki zot cater pour tou sa la. Sanmenm sa, nou bezwen cater pour tou sa level. Akoz sa lendistri i zis enn. Nou, letan mon ti pe koz avek bann operater touristik, bann DMCs, mon dir zot, annou travay ansanm. Akoz nou bezwen tir lo kanmarad, akoz i annan en sel sekter touris. Nou proteze e nou kapab travay ansanm avek. Msye Sandras, anfet, resaman, zot in en pti pe dan limelight, pa neseserman pour bann bon keksoz, letan ou nonm Trail, Trail i enn bann lenstans kot zot in dan limelight dan en fason negativ. Ki pe arive lo sa kote, akoz i pa neseserman get byen lo SPGA? Mon pa pou dir pa pe get byen, me selman ki mon kapab dir lo kote Trail. Nou annan en fonksyon, nou annan en manda, nou annan en ziridiksyon. Nou ziridiksyon se dan bann park nasyonal. E bokou trails i annan ki an deor park nasyonal. Fason ki ti ganny fer, mon'n erit li, ki i annan en fason kot in met tou trail lo sa ansyen lotorite ki prezan in vin SPGA, zot ti met lo SNPA, trail i tonm lo responsabilite. I en pti pe tough akoz trail i kout bokou larzan pour maintain. I kout bokou larzan pour fer sir pour dir nou met bann lenformasyon neseser. Me nou'n fer ase en travay signifikan. Pour lenformasyon, i annan en trail ki'n ouver de trwa lannen pase, i pe fonksyonn tre, tre byen, sa i Copolia. I annan tou son bann lenfrastriktir, tou son bann gidans, tou son bann sign, e zot konnen, parey nou ti dir dan Lasanble, ansanm avek Minis Lanvironnman, nou annan tou nou bann keksoz ki fini ganny, zot konnen ki kantite difikilte, nimero telefonn ki zot kapab si annan emergency, tou lenformasyon i annan avan ler zot antre lo trail. Me nou'n fer sa standar pour tou trail ki tonm anba nou ziridiksyon. Me management trails, i pa keksoz ki nou kapab fer li tou ansanm. La pour mon kapab dir ou, pour sa lannen, nou pe konsantre lo trwa trail ki nou pou ouver li pour piblik. I annan trail ki kapab ouver li pour piblik, i annan trail ki nou'n demare kantmenm ofisyelman, i pa ankor vin ofisyel, me nou bezwen fer latansyon akoz dimoun i krwar nou vini pase netway trail, me nou annan bokou lezot fonksyon. Akoz trail i enn nou bann travay ki nou fer, me nou annan bokou, bokou lezot, i annan resers, i annan operasyon, i annan enforcement, i annan tou kalite ki nou fer, e sa i vin en presyon lo nou, avek nou group dimoun ki en pe pe vin aze, nou bezwen vin en pti pe pli stratezik. Mon kapab dir ou pour sum up avek trails, wi, i en challenge, me nou bezwen gete, piblik i bezwen konpran pour dir, be, nou pa kapab ouver tou trail, akoz en keksoz ki pa rantab, i pa pou rantab. E nou, dan sa nouvo antite, nou vin komersyal, nou pa pe ganny bidze avek gouvernman, nou pe fer nou prop larzan. So nou bezwen be stratezik, prioritize ki bann aktivite ki pou anmenn nou sa, ki pou soutenir nou bann zefor konservasyon e an menm tan deservi piblik zot ekspektasyon. Me nou bezwen fer en balans pour sa. OK. Lalwa, nouvo lalwa in vin an fors, i donn zot pouvwar, par egzanp, bann aktivite ilegal, zot kapab aret dimoun. Avan, mon konnen kekfwa zot ti kapab fer li, me selman pa ti neseserman byen detaye, byen kler. Ki mannyer zot ete aprezan avek lalwa? Ki mannyer zot pli kapab fer zot travay? OK, i annan de set lalwa ki'n ganny aprouve resaman. I annan nou lalwa SPGA, Seychelles Parks and Garden Authority Act 2022. Sa in fer nou establishment, ki mannyer nou pou fonksyonnen, ki mannyer nou pou antre dan aktivite komersyal, ki mannyer nou board pou fonksyonnen, ki mannyer nou pou mentenir nou bann accounts, ki nou bann manda. So sa i nou establishment. Apre i annan sa resaman lalwa ki Nature Reserve and Conservancy Act, li in vin en amelyorasyon lo sa ansyen lalwa National Park and Nature Conservancy Act. Sa nouvo lalwa, i annan, in donn nou en pti pe plis pouvwar dan nou ziridiksyon. Parey avek lapolis, par egzanp, dan nou National Park, nou pou kapab arrest, detain, confiscate, prosecute, e nou sa zouti neseser. E pour nou, nou bann travayer, nou annan en backing legal ki pe siport nou. E pour lenformasyon piblik, nou pou al full force. Ou kapab aret mwan si mon pe fer en aktivite ilegal dan okenn park nasyonal an se moman la? Si annan pour fer avek nou lalwa ki pe kase, wi, nou pou akte. Ou zofisye pou vini pour entrodwir zot lekor, mon pou konnen pour dir sa en zofisye SPGA? Parey ou'n dir lo komansman, i annan en restriktirasyon mazer. Nou konnen pour dir nou ti annan defayans dan lepase. Vi ki la nou vin en lotorite avek en, konman mon kapab dir, en additional ledan pour nou kapab mord en pti gin an term lalwa, me osi an term striktir, an term fonksyon, an term nou depans, e nou pou kapab invest en pti pe plis dan bann priyorite ki nou vwar. Enforcement i enn. Par egzanp, byento, nou bann enforcement officers, be it lo later, be it dan lanmer, zot pou annan tou bann zouti neseser ki pou kapab servi pour defann zot lekor, anmenmtan pour fer larestasyon, anmenmtan pour kree en latmosfer kot dimoun i annan respe pour nou. Parey en lapolis i pou vini, i pou aret ou, i pou dir ou, mwan lapolis, ki mannyer ou idantifye mwan, pou annan nouvo iniform, pou annan badge, pou annan ID, e nou ID pou annan tou nou bann pouvwar ki nou annan. E sa nou pou fer sir pour dir i aplikab dan tou nou bann park. I vin ek en ta formasyon osi, ek en ta sansibilizasyon lo tou le de kote sa, en? Wi, nou pou fer tou le de. Pour lenformasyon piblik e pour lenformasyon, nou'n zwenn Depite Komisyoner Lapolis. Nou'n vwar ki mannyer nou pou ganny sipor lapolis an term formasyon. Nou internally, nou annan bokou bann dimoun ansanm avek legal officer kot lanvironnman, fer nou bann staff ganny edike lo lenplikasyon sa lalwa, lenterpretasyon, ki mannyer nou pou kapab fer sa lalwa ki pou vin dan nou benefis, tou sa la pe ganny fer sa lannen. E mon asire, by dezyenm half, ou pou war en pti pe plis aksyon lo teren, petet lo televizyon, ou a kapab war en pe arestasyon. E se sa ki nou pe aim, e se sa ki nou anvi. Nou pa anvi ale aret nenport ki dimoun, me selman nou anvi annan respe, nou anvi pour dir nou, sa ki nou travay pe fer i annan valer akoz tou sa bann touris, ou konnen konbyen dimoun ki benefisye direk, endirek? Mon a donn ou en legzanp. Zis dir nou ferm Park Nasyonal Curieuse, i pou fer en shockwave dan nou pti pei. Akoz, endirekteman, bann magazen, bann marsan, tou bann keksoz ki annan pour fer ek biznes, i depan lo sa bann keksoz. A bann, konbyen bato ki servi nou park? Bokou, de santenn bato. Ou tir sa dan equation, se i tir en livelihood pour en kantite dimoun, direk ek endirek. So, savedir sa ki nou pe fer, i vreman enportan, annou tyonbo li de lanmen. Nou pa anvi fer okenn keksoz ki pou al dan kont lentere piblik, me piblik osi bezwen siport nou akoz, anyway, Seselwa, mon'n vizit bokou pei, Seselwa i konsernen avek konservasyon. E nou proud letan nou al dan en pei pour dir, Sesel i koumsa, nou pa fer sa. So, annou kit sa good motivasyon, me i annan serten ki pou kontinyen vini fer dezord, oubyen pou vin... Ki bann aktivite ilegal an se moman ki ou pou dir i ankor pe preokip zot, i tre konsernen? Par egzanp, i annan ilegal met kazye, poaching torti, lapes dan Marine Park ki kont lalwa. So, sa bann keksoz, i pa pou ganny efase ozordi pour lannmen. Me nou kapab annan en pli bon kontrol ki mannyer sa bann aktivite i arive, e nou, nou konnen, e keksoz ki nou pe met lanfaz, se anmas bokou data. Data, i fer ou fer bann bon stratezi ki mannyer ou pou manage ou landrwa pli tar. E osi kolaborasyon. Mon'n remarke, Sesel nou, sak pti bout i kontan fer son bann, sak pti lazans i fer son pti bout dan son kwen. Lapolis i fer pour letan ou vini, kapab vini, kapab vini, oubyen lazans touris i dir ou, mon pe zis promouvwar, mon pa pe ede, oubyen bann tour operater, mon pe fer zis mon pti biznes. Be in ler pour nou met sa de kote e konmans travay e kolabore akoz parler lenformasyon ki nou annan, i enportan pour sekter touris. Oubyen lenformasyon ki nou annan, ki nou anmase toulezour, i enportan pour lapolis, me nou pa pe share kanmarad. Annou rod en fason ki nou kapab share sa e nou kapab fer keksoz en pti pe pli koeran. E sa i pou efektivman dan management nou bann landrwa e i ava redwir bann keksoz ki pa merit arive. I enteresan sa ki ou'n dir, bann aktivite ilegal, ou dir pa pou arete di zour o lannmen. Selman, enn bann konsern dan lepase, sete, ou konnen, bann santans pa neseserman dekouraz dimoun, ou konnen, pour dir ou pa pe ganny en santans ki vreman tape, parey nou pou dir, letan ou'n vol de trwa kokodmer, letan, ou konpran mwan, kekfwa si annan sa. Apre osi, siperfisi sa bann landrwa i ekstrememan gran, ou pe koz enforcement. Ki mannyer i pou ete sa, akoz nou konnen i en gran problenm Sesel, sa laspe enforcement. OK, parey mon kapab dir, wi, i pa pou eliminen, me enforcement i annan diferan stratezi. Konmela, tou keksoz i modern. Ou dir siperfisi, i paret gran pour ou, me pour mwan, mon dir nou bann park i ptipti. Akoz mon al dan bann park ki plizyer kilomet, ki ou pa pou menm fini zis sorti A to B pour travers li dan en zour. OK. Me zot rezerv. Me pour nou, mon kapab dir, i relatively byen pti. E avek teknolozi, parey mon dir, dan en pti park Ile Coco. Ile Coco, ou dan en bato, dan bor Ile Coco, ou war tou kote ki pe arive. Nenport ki dimoun ki pou antre, i pou fasil vwar li. Me nou osi kapab servi teknolozi. Nou'n konmans servi. Nou annan drones, e nou pou annan plis drones ankor. Sa ki pou kapab permet nou revolisyoniz ki mannyer enforcement i ganny fer. Nou war militer i annan, nou war lapolis i annan, e se sa ki pou kapab fer nou bann stratezi, fer li vin, konnen dan plas apros en dimoun ki pe fer illegal aktivite, i kapab annan en baget zourit, i kapab annan en kouto. Me en drones, i pe anvol anler, nou kapab tir son portre, tir son lokasyon, pozisyonn li, e nou kapab servi sa konman levidans konkret an kour. E se sa ki nou pou servi. An menm tan, fodre nou bann zofisye enforcement i byen ekipe. E i konn fer son bann louvraz enforcement. E se sa ki nou pe met lanfaz, lo plis training, elev zot abilite, ranmas lenformasyon, e fer sa enforcement vin en pti pe. E pour ou dir sa siperfisi pa pou signifikan dan sa bann demars letan nou pe fer enforcement. Me nou pou toultan reste challenge. Konnen enforcement, letan mon ladan dan plizyer lannen, i toultan en serten group dimoun ki fer li. E i kapab pase ant zenerasyon ek zenerasyon, ou en lot boug ki zwenn sa group, i fer keksoz. Me ou pou vwar pour dir, sanmenm sa ki destabiliz en pti pe nou bann landrwa. So, nou konnen sa, e nou pe esey fer mannyer pour dir, be, i ganny redwir dan en fason kot i pou vin anba kontrol. Me i annan osi tou, pour lenformasyon. Letan nou koz lo peser, nou pa tro ganny problenm avek peser, nou. Peser i annan son pti group ki anvi fer aktivite, i plis bann dimoun lwazir. En dimoun i annan bato, i annan de masin 150, oubyen de masin 60, i kapab overtake nou bato fasilman akoz pour annan de masin 40, oubyen de masin 50, i pou vini lapes akoz i kapab lapes. E ou pou vin li, ou pou sey vin aprann li, i pou sorti. Kan, vwala, ou vin kot li, fini demare li. So, se sa bann pti challenge. Me drones, nou kapab kapte zot antye e prosekit zot. E nou lalwa in donn nou ase pouvwar, ase ledan pour nou kapab deal avek. Ti annan avan. Petet nou pa ti pe fer li dan sa lanpler, nou ti krwar lapolis ki pou kapab fer tou pour nou. Me lapolis i annan son rol. OK, nou osi nou annan nou rol, nou annan nou manda, nou pou fer nou manda, e nou pou fer li dan en fason efikas ki pou vin, oubyen pli profesyonnel, ki pou deter bann keksoz negativ. OK, parski nou bokou letan, resaman, ti annan en interview tet a tet, anfen, ki nou ti pe koz lo bann bato, bann skipper ki pa tro konn navige dan bann park maren, e Curieuse i enn bann landrwa ki tanzantan zot mont en pti pe lo bann resif, zot pe fer keksoz osi dan sa demars? Ou konnen, i osi tou i en ledikasyon. Personn pa inyoran avek lalwa, me osi tou nou bezwen konpran pour dir letan ou pe fer dan en sekter, nou bezwen vwar ki pe arive. Si ou pe donn en touris en yacht, i pa konn sa navigasyon, i kapab, wi, i annan license skipper, i tou, i kalifye, me i pa konn nou landrwa. Menm parey, mon konn drive. Dir mwan al drive lo en highway Lamerik. Mon kapab ganny kraze, ganny touye, akoz mon pa konn sa landrwa. So, keksoz ki nou bezwen fer, se edik sa bann dimoun, sirtou bann bareboat kot napa local skipper, oubyen local dimoun on board, pour dir zot, pour dir, be, akoz mazorite zot i frekant nou park maren. Mon kapab dir 95% kote zot ale dan nou park maren. Zot annan bann designated areas, swa si ou pa kapab met lank annan en bwe, ou kapab met ou lank dan disab. So nou bezwen konpran pour dir sa, sa i en ledikasyon. Me ki nou pe fer, parey mon dir, nou kree sa nouvo website ki pou en one-stop shop, ki pou annan tou. Ou pou kapab download en leaflet pour nenport ki park, ki zarden, zis by klik ou ledwa pour dir, OK, get lo QIES, download son leaflet, i pou dir ou tou lenformasyon la. Kote ou mouri, konbyen mouri. Menm nou bann lalwa, ou kapab download. Nou plan stratezik, ou kapab, konmsi pou vin en pti pe pli o nivo ki nou pa ti pe fer avan, ki pou kapab permet nou vin en pti pe pli vizib e dimoun i ava konn nou en pti pe plis. E kekfwa, nou ava sa bann yot ki vin tonm dan brizan detanzantan, redwir. Me selman i pa ariv toulezour, en. Isi, zis bann dimoun ki, pour lemoman, ki pa'n konsyans akoz tou bato konmela i ekipe avek fish finder, ou pou konnen ki profonder i ete, ou pou konnen son defen navigasyon. Menm i annan chart, i fini dir ou, ou dan park maren akoz sa chart in fini kapte tou keksoz. Teknolozi vreman avanse konmela. So, i bann keksoz ki pou redwir en pti pe bann aktivite koumsa. Msye Seras, letan i al sitan vit, briyevman, pa reste nou bokou minit avan nou terminen. Zot pa pe ganny bidze avek gouvernman, sa laspe komersyal parey ou dir, zot pe met bokou lanfaz lo la. Briyevman, zot prozeksyon pour 2022. Anyway, nou'n fer en plan stratezik e nou osi fer en business plan pour 5 an ki pou siport sa plan stratezik. Nou business plan i pour nou entern e nou, nou annan bann diferan prozeksyon ki nou'n fer, par egzanp, lo lakantite touris ki pou vini, lakantite partenarya ki nou fer avek sekter prive ki anmenn nou larzan. Larzan konbyen zot pe mazinen ranmase? Nou bidze i ase gro. Nou bidze i ase gro. I preske 48 milyon roupi. Si nou get li total pour nou fonksyonnen, be nou, nou pe plan sa lannen, nou pou kapab break even avek tou sa bann sok ki'n arive. Me 2023, nou pou annan amelyorasyon, 2024 pou annan, e nou konman en lorganizasyon ki nou pou anmas larzan, nou prozekte pou annan larzan, ki, why not, donn en dividend, me si nou war pour dir bezwen reinvest, nou pou reinvest akoz sa soutenabilite, konservasyon i kout larzan, me nou annan bokou loportinite pour nou fer avek sekter prive. Vi ki nou status pour fer komersyal, nou pe envit sekter prive pour vin ver nou, nou kapab partenarya, nou kapab fer keksoz ansanm, nou annan fasilite, nou annan landrwa, nou lokasyon, nou annan later, nou annan lenfrastriktir, why not fer bann keksoz ansanm? Me nou bezwen annan en plan, e i bezwen ganny aprouve, e i bezwen pas dan bann prosedir formel, ki fer sir pour dir nou annan en bon lantant, si nou pou fer en PPP avek en lotel, si nou pou fer en PPP avek en DMC, i bezwen en fason open, transparan. E kannel pe tournen, ou dir mwan? Wi, kannel osi tou, sekter kannel i tonm lo nou. Sa i bann diversifikasyon ki nou anvi fer at the end, se nou pou annan diversifye aktivite, pa zis touris, akoz touris, nou konnen i annan son sok, e kapab annan keksoz move lavenir, nou pe diversifye pour nou kapab reste soutenab. Se sa ki nou bi. E nou, dan nou plan stratezik, nou dir pour dir, at the end of 2026, letan nou fin, nou pou nou fer en lot plan, nou vin finansyerman soutenab e nou annan en sound financial system in place ki pou kapab anmenn nou sa prosen 5 an, 2027 ziska 2032. Mon ava swet ou avek ou lekip 150 dimoun, 150 travayer, bonn sans, kouraz, parey ou dir, nouvo defi, nouvo non, nouvo striktir e nouvo lalwa ki pe gid zot, e byensir nouvo plan stratezik pour sa prosen 5 an. Ale, mersi bokou, Patsy. Vwala, avek nou ozordi dan Tête à Tête, sete Sef Egzekitif SPGA, Msye Allen Cedras, parey nou antann, in koz lo bann challenge ki annan dan sa sekter, me osi bann loportinite ki prezante dan sekter konservasyon Sesel. Mon swete size in enn ki'n enteres ou, nou ava donn randevou pour en lot progranm dan ankor en semenn. Bonn kontinyasyon lo SBC.